Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Вырсарни кун авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Раҫҫейре пӗрлехи сасӑлав кунӗ иртрӗ. Чӑваш Республикинче Патшалӑх Канашӗн депутатне палӑртрӗҫ, Шупашкар хула пухӑвӗн тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх пухӑвӗсен депутачӗсене суйларӗҫ. Манӑн ӗҫтешсем сасӑлав пынӑ участоксене ҫитсе унти лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Шупашкарта вырнаҫнӑ 17-мӗш номерлӗ округри Владимир Викторов депутат сывлӑх сыхлав министрӗн пуканне йышӑннӑ май республика парламентне тивӗҫлӗ ҫын суйламалла. Ҫак вырӑншӑн 5 кандидат тупӑшрӗ. Сасӑлав Шупашкарти 1944-мӗш номерлӗ участокра иртрӗ. Вӑл ял хуҫалӑх академийӗнче вырнаҫнӑ. Кам уже пӗлсех килет, камшӑн голосовать тӑвать. Камӑн информаци сахалтарах, вӗсем стендсене пӑхса уже кунта паллашса хӑйсен сасне параҫҫӗ. Сыхлакансем пӗрлех лараҫҫӗ, выбор мӗнле иртнине пӗринпе пӗрле ӗҫлесе пырса веҫ пӗрле пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлетпӗр. 1953-мӗш номерлӗ участокра та суйлав йӗркепе килӗшӳллӗн пырать. Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн сасӑлакансене кунта хӑйне евӗрлӗ кӗтсе илчӗҫ. Малтанхи выборсем вӑхӑтӗнчех хамӑр хушӑмӑрта пӗр пек форма тӑхӑнма тесе килӗшрӗмӗр ӗнтӗ. Аялта хура, ҫиелте шурӑ темелле ӗнтӗ. И ҫак хитре Шупашкар символӗсене кӑтартакан тутӑрсем. Ҫиччӗмӗш номерлӗ округра Шупашкар хулин пухӑвӗн депутатне суйларӗҫ. Кӑнтӑр культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ участокра хастар халӑх ирхи сакӑр сехетренех хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне палӑртма васкарӗ. Суйлава хутшӑнни кашнин тивӗҫӗ пулнине лайӑх ӑнланаҫҫӗ ҫынсем. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ҫирӗп ҫемье, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем суйлавра нумай килнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гальперина, Арина Гавелян. Чӑваш Енре суйлав уҫҫӑн иртнӗ, саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе правительствӑн тунтикунсерен иртекен ларӑвӗнче паллаштарчӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри 110 вырӑнта сасӑланӑ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулма 17-мӗш номерлӗ округра «Единая Россия» парти тӑратнӑ кандидат Алексей Мурыгин ҫӗнтернӗ. Вӑл 61 процента яхӑн сасӑ пухнӑ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутатне Владислав Григорьева суйланӑ. Вӑл та «Единая Россия» парти пайташӗ. Уншӑн суйлавҫӑсен 62 ытла проценчӗ сасӑланӑ. Ҫак кун вырӑнти 18 муниципалитетра хӑй тытӑмлӑхӗсен пухӑвӗн депутачӗсене те суйларӗҫ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков каланӑ тӑрӑх, суйлава 500 сӑнавҫӑ тӗрӗсленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку вӑл ӗҫе яваплӑ пурнӑҫланине пӗлтерет терӗ. Халӗ суйлав комиссийӗ 2018-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей Президенчӗн суйлавне хатӗрленет. Ҫанталӑк кӗренне куҫса пырать, урамра сивӗ, тӑтӑшах ҫумӑр ҫӑвать. Шупашкар хули хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрпе пӗрех. Анчах та татса паман ыйтусем те ҫук мар-ха. Кун пирки паян тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх служби пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх, ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерес ӗҫ графикпе килӗшӳллӗн пырать. Юрӑхсӑра тухнӑ кӑмакасене юсаҫҫӗ, ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ертӳҫи Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫсене вӑраха тӑсма юрамасть. Ҫанталӑкпа килӗшӳллӗн ӑшӑ пама хатӗр пулмалла. Ларура халӑха турттаракан транспорт ӗҫӗ-хӗлне те пӑхса тухрӗҫ. Шупашкарта пин ытла техника ҫынсене турттарса тупӑш тӑвать. Вӗсен йышӗнче 200 ытла троллейбус, 600-е яхӑн автобус. Кӑҫал ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатас тӗллевпе Питӗрти наукӑпа тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсене чӗннӗччӗ. Вӗсем ҫынсене турттаракан транспорт ӗҫӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тунӑ. Пӗр пек маршрутпа ҫӳрекен техника пулмалла мар. Чылай ҫын йышӑнма пултаракан троллейбуспа автобуссене ҫул ҫине ытларах кӑлармалла. Ҫавӑнпа та хула тӑрӑх ҫӳрекен 21 маршруткӑна хупма, 15 автобуса ҫӗнӗ маршрутпа яма шут тытнӑ. Тен, ун хыҫҫӑн Шупашкарти троллейбус управленийӗ те парӑмҫӑсен йышӗнчен тухӗ. Ку проект 2018-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче пурнӑҫа кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Йӗке хӳресем, ҫӳп-ҫап куписем. Ҫӗнӗ Шупашкарсем спутник хула каяш айне пуласран пӑшӑрханаҫҫӗ. Мӗншӗн йӗри-тавра тирпейлӗхсӗр хуҫаланнине пӗлме эпир вырӑна ҫитсе килтӗмӗр. Йӗке хӳресем курӑнмарӗҫ, анчах та ҫӳп-ҫап хутаҫҫисем туллипех купаланса выртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Комсомол урамӗнчи 16-мӗш ҫуртра пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пекки халиччен пулман. Пӗтӗмпех авӑн уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Кунта уже иртсе ҫӳреме ҫук, шӑрш тухать. Шӑнасем унта, мӗнсем пӗлмесен антисанитари, антисанитари. Полностью, стопроцентно. Никама та кирлӗ мар вӑл. Никам та контролировать тумасть. Ведь Роспотребнадзорсем, мӗнсем, мӗнле каламалла, вӗсем контролировать тумалла. Без письма, тем более ҫак ситуацине вӗсем пӗлес, вӗсене тапа-тапа кӑлармалла, что ли, мӗнрен, кабинетран. Энергетиксен тӑкӑрлӑкӗнче вара лару-тӑру тата та йывӑртарах. Кунта ҫӳп-ҫап контейнерсем пачах ҫук. Каяш таврашӗ пур ҫӗрте те йӑваланса выртать. Вот у нас у дворников Пирӗн тирпей-илем кӳрекенсен тӗрӗссипе каласан ӗҫе тухас та килмест. Чӑннипех те кӑмӑл ҫук. Пире пуҫлӑхсем укҫа ҫук та укҫа ҫук теҫҫӗ. Эпӗ юнашар 7-мӗш ҫуртра пурӑнатӑп. Сӑмсана ҫуракан шӑршӑ унта та ҫитет. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тӗллевпе эпир управляющи компание ҫитсе килтӗмӗр. Викентий Белов ертӳҫӗре темиҫе кун кӑна-ха ҫивӗч ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса парасса шантарчӗ вӑл. Анчах та нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансен урӑх управляющи компание куҫма тивет. Лару-тӑрӑва халӗ республика шайӗнче пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем вара чӑн малтанах кам айӑпли мар, кунсерен каяшсене илсе тухманни пӑшӑрхантарать. Шупашкарти Константин Иванов скверне юсаса ҫӗнетесси пирки сӑмах пӗрре мар пуҫарнӑччӗ. Халӗ тинех ӗҫе пикеннӗ, анчах та археологсем строительсен ӗҫӗпе кӑмӑлсӑр. Константин Иванов скверӗ тӗп хулари паллӑ вырӑнсенчен пӗри. 17-мӗш, 18-мӗш ӗмӗрсенче ҫак тӗлте хӗрарӑмсен Никольски монастырӗ вырнаҫнӑ. Анчах та строительсем кун пирки маннӑ темелле. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ вӑхӑтра вӗсем авалхи кирпӗч стена сыпӑкне аркатнӑ. Историллӗ паллӑ вырӑнта вара кирек епле ӗҫе пикенес пулсан та малтанах культура министерствипе килӗшӳ тумалла. Унтан ятарлӑ экспертиза хыҫҫӑн археологи тӗпчевӗсем ирттермелле. Кун пирки халӑх итлевӗнче те калаҫнӑ. Хальлӗхе вара ӗҫсене вӑхӑтлӑха чарма йышӑннӑ. Раҫҫей студенчӗсен отрячӗсем юхӑм ҫулсерен пин-пин хӗрпе качча ӗҫ тупма пулӑшать. Чӑваш Енри ҫамрӑк строительсем тӗрлӗ регионсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Нумаях пулмасть «Энергия 21 ушкӑн» хастарӗсем Калининград хулинче тата Челябинск облаҫӗнче иртнӗ ӗҫ сменисенчен таврӑнчӗҫ. Кирпӗч хумалла-и, ҫуртсене хӑтламалла-и, ҫутӑ кӗртмелле-и. Ҫак каччӑсем ҫулне пӑхмасӑрах тем тума та ӑста. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗсем энергетика тытӑмӗн вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хываҫҫӗ. Унпа пӗрлех ытти шайра та ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсене вӗренме «Энергия 21» строительсен отрячӗ Шупашкарти транспортпа строительство технологийӗсен техникумне килет. Ун хыҫҫӑн вара ҫамрӑксем ӗҫ вырӑнӗсене тухса каяҫҫӗ. Пӗрремӗш ушкӑн Раҫҫейри хӗвеланӑҫӗнчи чи инҫе региона ҫул тытнӑ. Калининград хулине кайса килнӗ. Унта эпир 10 километр кабель туртнӑ. Пурӗ пӗрле стройкӑра 189 ҫын пулнӑ. Ӗҫлеме йывӑр мар, эпир ялти ачасем те пире пӗтӗм ӗҫсем ҫӑмӑл. Тепӗр ушкӑнӗ Челябинск облаҫӗнчи Озерск хулине кайнӑ. Унта ҫулсерен чи хастар студентсем Пӗтӗм Раҫҫейри мирлӗ атом стройкӑра радиохими заводӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн пӗрре те канма вӑхӑт пулман, мӗншӗн тесессӗн пирӗн тӗрлӗрен мероприятисем пулса, ҫавӑнпа та пирӗн ҫӗрӗпе хатӗрленмелле пулнӑ. Ҫапла пирӗн 2 уйӑх иртсе кайрӗ те. Энергия 21 ушкӑн пурнӑҫӗпе тӗплӗнрех сире авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче яш чух ҫамрӑк чух кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Ҫамрӑксен кӑларӑмӗ ҫӗнӗ сезон пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Атӑл ҫыранӗ, ҫеҫен хир, илемлӗ те ешерекен тавралӑх. Геннадий Козлов хӑй ӗҫӗсенче ҫут ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене тӑван тавралӑх илемле сӑнлама тӑрӑшать. 55 ҫул тултарнӑ май ӳнерҫӗ черетлӗ курав йӗркелерӗ. Сӑрӑ ӑстин ӗҫӗсемпе ӳнер музейӗнче паллашма пулать. Курав юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Хӗвел хӗртсе пӑхать-и, каҫхи тӳпере ҫӑлтӑрсем хуҫаланаҫҫӗ-и е тӑван тавралӑх илӗртет. Ик ытла ӗҫ кунта. Кашнинче тенӗ пекех мамӑк евӗр пӗлӗтсем тыткӑна илеҫҫӗ. Е канлӗ вӗҫеҫҫӗ вӗсем, е ҫил вӑйлӑ алхаснӑран пӑтранса каяҫҫӗ. Автор вӗсене уйрӑм палӑртса куракансене тимлеме хушать тейӗн. Ҫак пӗлӗтсемпе пӗрле кайӑк пулса вӗҫес килет теҫҫӗ кунта пуҫтарӑннисем. Картинӑри вырӑнсенче эпир темиҫе хутчен те пулса курнӑ. Анчах та тавралӑхри илеме тимлӗ сӑнаман тет Геннадий Козлов. Чи хакли вара Атӑла хӗллехи вӑхӑтра сӑнланӑ картина уншӑн. Ӗнтӗ Атӑла юратса, тӑван ҫӗршыва юратса, тӑван кил таврашне юратса, ҫырмасене, йывӑҫсене, ҫынсене, тӑван халӑха юратса, хамӑн ҫав мӗн юрату туйӑм, ӑш туйӑма ҫак хамӑн картинӑсем ҫинче кӑтартас кӑмӑл пулнӑ ман. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тата малашне те ҫак мӗнле ҫут ҫанталӑк хитрене, капӑрне кӑтартса хам ҫеҫ савӑнса мар, ҫынсене те савӑнтарас кӑмӑл пур. Педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Енри ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗ, 2003 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ертӳҫи. Геннадий Васильевич кӑмӑлӗпе ырӑ та уҫӑ ҫын пулнӑран хӑй тавра ыттисене пуҫтарма пултарать, ӗҫӗсенче те хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне кӑтартса пама тӑрӑшать. Ӗҫӗсенче вара вӑл ҫав паянхи пурнӑҫа сӑнласа кӑтартни кӑна мар, ун философи питӗ тарӑн картинисенче. Ытларах, паллах, кунта лирика ҫав. Вӑл хӑй те чунӗпе Геннадий Васильевич лирик пирӗн. Ӗҫӗсенче те ҫавнах кӑтартать. Хӑй ҫуралса ӳснӗ ҫак Тӑвай районӗ, Подлесная ялӗ, вӑл пӗтӗмпех ҫакӑнта сӑнарланни сисӗнет. Чӑннипех те ҫавна каласшӑн. Чи ҫӳллӗ шайра ӗҫлекен ӳнерҫӗсенчен пӗри, чи вӑйлисенчен пӗри вӑл пирӗн. Ӳнерҫе ҫуралнӑ кун ячӗпе тус-юлташӗсем, тӑванӗсем тата ӗҫтешӗсем саламларӗҫ. Пӗрисем Геннадий Козлов ачасене ӳкерме вӗрентме ӑста пулнине аса илчӗҫ, теприсем ӳнерҫӗсен куравӗсене питӗ пысӑк шайра йӗркелеме пултарнине палӑртрӗҫ. Виҫҫӗмӗшӗсем ҫемье тӗрекӗ пулса яланах пулӑшма хатӗр ҫын пулнине асӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян. Ҫанталӑка пӑхмасӑр старта Шупашкарта «Советская Чувашия» хаҫатӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн 79-мӗш эстафета иртрӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул Чӑваш пичечӗн спорт фестивалӗнче Чӑваш Ен наци радиовӗпе телевиденинче вӑй хуракансем малтисен ретӗнче. Журналист ӗҫӗ нихӑҫан та пӗр вырӑнта тӑмасть. Талӑкри вӑхӑта пӑхмасӑрах чупса ӗҫлеттерет. Эппин, спортпа чи малтан професси туслаштарать. Чи пултаруллисем акӑ финиша та пӗрремӗш ҫитеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул наци радиовӗнче тӑрӑшакансем массӑллӑ хыпар хатӗрӗсен йышӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗ спорта юратнинче, физкультурӑна тата сывлӑха юратнинче пулӗ. Тата пур команда пӗрле туслӑ ҫак паянхи уява тухнинчен те пулӗ. Чӑннипех те пӗр кӑмӑлпа пулни, ҫӗнтерес тесе ӑнтӑлни паян пире питӗ пулӑшрӗ. Эпир вара спортпа яланах туслӑ пулӑпӑр. Наци телевиденийӗн ушкӑнӗ ӗҫтешсенчен кӑштах ҫеҫ юлчӗ. Пӗлтӗр виҫҫӗмӗш вырӑн пулнӑ пулсан кӑҫал иккӗмӗшне парӑнтарнӑ. Кашниех ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленет. Ирсерен чупма тухатӑп, ҫавӑн пекех спортзала ҫӳретӗп, май килнӗ таран ишетӗп. Чупни, паллах, вӑл ӗҫре те пулӑшать, килте те пулӑшать, вӑл хӑвна лайӑхрах туятӑн. Кӑҫал эстафета спорта чунтан юратнӑ Александр Егоров журналист иртрӗ. Ӗҫтешӗсем «Советская Чувашия» хаҫатра нумай ҫул тӑрӑшнӑ юлташне халалласа ятарлӑ кубок хатӗрленӗ. Ӑна наци телевиденийӗн редакторӗ тата хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ Мальвина Петрова тивӗҫрӗ. Вӑл телерадиокомпани чысне ҫеҫ мар, ҫемье пӗрлӗхне те хӳтӗлерӗ. Пӗрре астӑватӑп, ҫакӑнта кӳлемӗшре пирӗн Раҫҫей чемпионачӗ пырать, 20 ҫухрӑм утмалла. Ун чухне вара Саша ун чухне «Мальвина, давай, давай!» тесе кӑшкӑрать вырӑслах. Эп шутлап ӗнтӗ ун чухне, ах, ан кӑшкӑр-ха теп, пурте пӑхаҫ ман ҫине теп ун чухне. Ну, юлташла вӑл мана ҫапла пулӑшса пычӗ ӗнтӗ ун чухне. Эп ӑна журналист тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне ҫав хӑйӗн кӑшӑлӗнчен тухса кайса вӑл чӑн-чӑн спортсмен туйӑмӗпе ыттисене хавхалантарма пултарни мана питӗ вӑл интереслӗ пек туйӑнатчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем, студентсем, ҫемьесем. Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗ Андриян Николаев космонавт ячӗпе иртекен ӑмӑртура кӑҫал 1200 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем 100 метртан пуҫласа 400 метр таран парӑнтарчӗҫ. Эстафетӑра спортпа кӑна мар, пӗр-пӗринпе те туслине ҫирӗплетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.